Tugtog na love song sa DWPR, sa Mr. D Mark, na probinsya tayo. At atin talaga, siak met iman so mambabalitay Balitang Bayan numero uno, nangipalagey na programa na Operation Tulong, say programa na tutulong sa limang mahirap bilay tan mampatambal na totoon masegsegang ya kulang na sambayan na gusto na. Siak so dating station manager na DWPR, dating station manager na DWCM. Siak iman so announcer ya sinmalat ed kinen Joe Tarot tan si Ray Langit ed say DZRH ed Manila. Dakel a kabat yon announcer ed radyo, ya manlelengel diad say probinsya na Pangasinan, labi-labi na matalkatak manlapud kapasaman ed kasindagan na tondok na liwawa. Ambalet manlapud nen saman ya anggad natan agda betak so koronan bembembenan ko, siak so outstanding radio announcer ed interon probinsya na Pangasinan. Atateng tan agagik iran taga diad Barangay Lilumbot, samay announcer ed radyo, nanmaliw ya politiko, lapud pitutulong labat ed saray totoo, tan nen saman, diad programa ya Operation Tulong, kerew-kerew a labat a laman ed saray politiko, pian walay pamatambal kod saray totoo, mamairap bilay, say mambayad ed ospital tan isaliw na tambal. Kulang so pondo ya manlalapud radyo. Say kuanko natan, pangalan koy pondo pian natulongan ko ray totoo. Wala moy kuarta na gobyerno, akit aliwan say siak so onlaban, ombatik ta say lak, ta siak lay diretson mangited ed saray totoo, kuanko. Binmatik ak ya konsehal ed baley na Lingayen. Anak ak na Lingayen, atateng tan agagik, manugang ak na Binmaley, apat ira ya aplido so libit-libit ko ya dinmagop diad say sikayo. Anak ak na Ernesto Garcia Reyes tan Clara Mamaril Dalisay. Ag la pigan no wala ra di kanayon ko, ag ipababanggayan so bilbet koy pikanayon, atateng ko ra, ta say kuanan lakit nen saman, no panaon ya mamulitika ka, anak mo ray kakanayon mo, ta say bukon na pantolan na nibasibas mo, di ka piton talosapis mapalamboy. No tinmubotan, pantoon yon siyempre, panto, atateng ko ra. Kaya sirin, no wala ray kanayon ko, makakaliket ak ya narumog ta kayo. Atateng tan agagik, nanmaliw ak ya konsehal ed say baley na Lingayen. Nen saman binmatik ak ya independenten konsehal, ta say announcer ed radyo nen tampol mikabit-kabit ed saray partido, kabukbukuran ko so linmaban, say partidok saray mamairap bilay. Intan duro da ak nen imbagak ed sikara no antoy intensyon ko, ontulong labat ed totoo, ginawa da ak ya number one municipal councilor na baley na Lingayen. Atateng tan agagik, 9 taon ak ya nanlingkor ed say baley kon Lingayen. Gana-gana na saray konsehal ya kabat ed interon probinsya na Pangasinan, ipila yo ra na taga La Union, Ilocos Sur, tan Ilocos Norte, diad interon Region 1, saksakey ni labat la so nankonsehal ya nindan tay pagalang bilang three times outstanding councilor, say ngaran to, Nicky Boy Reyes, wadiad arapan yo natan. Kaplesan ak ya board member ya kairong natan. Siak lay sankalukoyan ya mangulo ya board member na probinsya Pangasinan. 18 taon ko la ya board member. Amin ak lan mampapawil-pawil, mang-graduate ak ed kumadwa ya graduation ed say bulan na Hunyo. Kanyan diad payag ko a kaibak la so saray board member ya pinapapaway yod Tersero Distrito tan interon probinsya na Pangasinan, wadtan ka ray abogado, inhinyero, arkitekto, maestro, doktor, nurse, dimad Sangguniang Panlalawigan. Sikaran may kadebate, sikaran may kasangsangan, pati saray abogado, di kampanya, di kampanya, di batingting manmutoy, pati pagkakansaan. At pangikilak so announcer ed radyo, atateng ko ra. Say importante ed sakey a vice governor, maong kan manalita. Ta 15 so board member, maong ya amin ya manalita. Kanya agda ka nepeg ya daegen tan makapig a sumpet ka lad abung yo, agda ka nepeg lambangan, ya nagtotoo tumobot ed sika. Nunot yo labat la, manggawa kay ley, 14 ya too so onkontra ed say sika. Panon mo ran kumbinsian, ta pian naipasa so ley ya ilalabet mod Sangguniang Panlalawigan, itaran mod pidedebate, maong ya pananalita. No pananalita labat, mantiwala kayod Nicky Boy. Abayag ko la ran nampraktisan diad radyo labat, ta may oras ak ya nabayag. Timanay, 15 lan totoo, atateng tan agagik ira. Tan panibaga yon Nicky Boy, kuanyo, malabir ka, kuanyo. Sikato may katuaan, kanepegan na sakey ya onirong ya vice governor, atateng tan agagik, diad inkalabir ko balet, siak so sankanakalay ley ya ginawa diad probinsya na Pangasinan. Mamitlak pa labat la, ya buloy mamitlak, natalora, apatira, lima ra, talo bitlaen ko namin, apatira nen Pasko, agti ni asuntal ya. Atateng tan agagik, no kabat yon kankansionen so himno na Pangasinan, Seder, Gatan, Dayo Mi, Pangasinan ya Pinabli, nunot yo pay ngaran ya Nicky Boy Reyes, say siak so author na himno na Pangasinan diad say probinsya tayo. No makadagat kayo ed say baley na Lingayen, say number one tourist destination na giyamanan nen Gov Aman Reysaman, say Capitol Complex la natan, diad beneg to, Lingayen Gulf. Diad beneg na Lingayen Gulf, walay Lingayen Bay Walk, ya kapara na say Long Beach ed California. 11 kilometers ya panakasiaran na saray pamilya. Et no manbilang manliket kayo di pasiar yo say Lingayen Bay Walk, atateng tan agagik, nunot yo pay ngaran ko, siak so author na Lingayen Bay Walk diad probinsya na Pangasinan. Onla met ed Mangatarem, manlapud Mangatarem, ombasil kayo ed Zambales. Inandam na say Malacañang na pondo, ginawak so ley ed probinsya, asumpal so say Daang Kalikasan na probinsya na Pangasinan. Nicky Boy so author ko itan. Diad saray BHW yo, BLS, BSPO, daycare, barangay tanod, ganggan na gobernador, gawaen so say ley ya mangiter na amelioration ed sikaran amin pamaliket anggan melmelag ta makakainis ya idederew na panaon Pasko. Atateng tan agagik, say author na batas number 852, Nicky Boy Reyes so ngaran to, wadiad kinarapan natan. Say panangiter na ayuda, say ag ontondan panangiter na ayuda, atateng tan agagik, lapud labay na gobernador ya indan kayo amin, ipangaro so kuarta na gobyerno, kuanto, "Kuya, manggawa ka pay ley ya indan ya amin so kabkabungan tan saray pamilya say probinsya na Pangasinan." Ginawa, atateng tan agagik, so ley ya ganggan na gobernador, indan ya amin so kabkabungan, manlapud abung ya barong-barong, anggad abung ya simentado, kuanto, anggapoy lalabsanan, ultimo na abung na malapati, no walay manayam ya too, indan kayo, kuanto. Sikato la ya, atateng ko ra, kumadwa la ya liber. Bakit ba pag ika'y